wanyoro Ikomi DA unachira mukanya kuboko kya sabale myasebego basegetwa matukonsi kweli keliko nyoro bokore likorwase Ekeonga yake kurwase Ekeonga ya KTDA nabiko kurwase foundation ya KTDA mono uri walete bulwire bondo bwesi konyora alenga majogo bono chinaire ni nambi ya munaba ni suarenzi nere guchigoto konya kiro montana ke kadi atole cha enkenka irororo ekero mwana gote kurwara gusumungina gusumugaga nigera gokonya mono goitere kibeso bujango to Kegi moro watu chikoro nyora senchera yobe krandiyo yomukura se sector yobo cheno ibegoro motene nelwenya gitari ya hemma ga somo chogo songa sereta Haruna Abuga ni gabiro yobwango ga weso kia na kobora ngani ga mangana lengete insurance go korwa somo robeli o NHIF weka somo robeli o sha ni go ayeretigwe kono wacheno ga sense ya Kenya koroto somo robeli na boy go ko sangere berengere ko yakokora nandi agalira abantu basali ya magimabo asenge njonga wando amangana afya y'abantu bali obegete bakora ku dependence mbayo nonde ngitari chiyoboire ngitari nyinge tirigo kore process yo kore claim iri mu rura rwari nginari kuburibu as an expert in health care serikali njabwe ante kurusia NHIF anyine chibesa bali go change chimentu services chibe improved ba implement ba make ibintu biri baro chibitaiyo nona yekero wate ibintu byagokora totebene nyomba turi gutagoro taragachi riende yero makumanya kucho ora ko renovation yali ore nyotora banga buya onya koberero ro gukwebanga kwagache yende Choni koko ni gongo manyokorwa se kegambero kya High Court achinga kichiga ni kegambero kya nchire ya maseyemo ogotiani wa ku mheshimiwa Professor Abraham Makithure Kindiki uyo choro benne kuchukurele bali mheshimiwa Rigathi Gachagua magega yogwa kwa isiku na basine bunge ye Senate kolenda somoro buli chagreta se bunge nene gwikase bunge ye Senate kolenda achinga kichigo manchumuri ya maseyemo ni kegambero kya High Court ya nchira nirimo lyoka ochigotiani gwa ku mheshimiwa Professor Abraham Makithure Kindiki magega yekegambero kya chagitabuli magega yekegambero gotegera nabo gochaka gotegera bene mangana ringeto kurusuo biskomeshimwa Rigathi Gachagua aliskura Jumanne wiki yega nabo gaswekera boni yekegambero kya senchera yabanekema yanchiranirenga omweshimwa Professor Abraham Makithure Kindiki oyone yukonyoro mu waziri wa mangana ringete obolendi bo imegose interior ogochorokwa ningo kwa bwatitirichi kona bwonere buyachikotianirwa ingencho obisyo mweshimo obisyo mokonyo murayi bwense tebandiko bayigo etabwati omonto osotabwati murayo isaranse ta service yo asebege kambere kyo High Court umarago yabonike go kwana ya maseyemo nigo yanchiranire ogotianirwa sinigo yanchiranire murobeli bo gotianirwa yo boenge Professor Kindiki nigo akonyaro mu waziri otenere tamangana yo bolendi boime konene boga matuka magega na lingalingo mo senators Chinsa mo chiko lingalingo senator wega gachaka bomo konyi bomo nogelia sebunge Senate kolenda gachaga ko isiko kubwatikana na mangana lengete siasa kondo karaboni gumwancho umurire maseyemo kigambiro yanchiranire gochigotiani gwa bene kumweshimwa Professor enda kwene kiwa kuras Chinsa mechina bayigo akimuro wilio yo yorachkwaliga ni wasenja yabe na bayigo what next for mweshimwa wa somo ya ankyo no wakili Victor Suanya oyore gati ya wakili bo mweshimwa Rigathi Gachagua ngondo chugo ya sansa mbaranere ya mkura sumo chuna tumanya na kine walisia wa mambo vipi na bigo mheshimiwa Rigathi Gachagua what next tochko yaigwa kura sumo wakili wa mheshimiwa Victor Suanya Chumuli kukutigana na yense ya Kenya na wiko kurusuwa biskumeshimwa Rigiji na gosoa umweshimwa Professor Abraham Makithure Kindiki ingo kumanyo umweshimwa Daktari William Samuel Ruto emambialo nigekirana sense ya Burundi asara chuwe kirana sige karogya komesa gochuko kwanda na wiko giro yubwa mati wense ya